Kumsudung appíng ko channel solopé. Ngo sém mula asar bonaiyé. So mula asar kapé bonai lagi num ngo dekhaipé. So kana duto video sém skip mapé. Ngo first pé mula dém bunpoyé. Ngoluk agaiké mula édém bungena ém kapé moi dém dekhaipé. Ado don mula dém bunpoyé. Kato. Apa attumam lagi ma mula dé ilo kudege idagbo. Guys, mula kém bunkumnam ikabo, idémpé lapak gena odokké anné sim gundruk bonaiyé. Nolu gundruk dokítang dokuman kinma. Idémpé, ida anné sim gundruk bonaiyé. Donyi so ajo dosan poyé. Gédíng kopé dosan gena odokké gundruk bonaiyé. Supak mula ké íbun tobo, íbun gena bíkké mula dokké betu dém napak poyé idémpé. Idémpé nupul dém napayé. Napak gena talangké dungna ko asik dém gítpayé. Bíkké asik dém gítpang mama mula asar dé dopa ima. Idémpé gítpa gena asar mopé lagida. Odo mula guna hoi dangmabo. Odokké kisuman mula gundé dangmoro asar dém donama. Odo mula gundé ngolu napak da. Odokké nolu sim try mokanang ngokké recipe dé sémpé. Idémpé mula asar momo dé ko dopayé di. Kato appí dé ngoluké asik dé gítbunam ikabo. Idém supak soriya ko tukura tukura pé loyé idémpé. Tukura lot gena idémpé mihi pé lotpoyé. Idémpé appí dém loyé ha. Kato lonnam ikabo. Idém supak alo malik gena idémpé edín kom mayé. Ek rati kobo. Milai poda idémpé. Appí dé nimok dé gai pang na. Kato idém aram ako takkom na loyé talo do. Odo bíkké mula dokké asi dé gírenyépé. Kato edín ko ikabo. Mula dokké asi kato édíko gílen nang ada. Ide asi sim belek pé idémpé topak pé lagida. Asi sim lagimabo supak. Kato asi gílenda mula dokké. Asi pulígame mo. Gílen supak. Idém supak sakoni ako nanggena, sakoni dok talo do mula dém mulígyé. Patol pé lopo lagida, odo lomna sanpé. Idémpé. Bíkké talo do supak mirsi anyam ko mulígyé. Lena mirsi, minna anigor. To idémpé talo do. Idémpém donyi loyé edín kobo. Aliko sanmap lagima ajoko. Sansa démbo kato. Kato supak sankabo. Ngo mosola dém ready mopoyé. Pan mosola, kala jira, odokké dhoniya among, odokké potu among, odokké jira, methi, odokké mulígena, supak bajipé lagida. Kato ngoluké sannam dé ikabo edín ko matobo. Aliko sanmatoma. Ide mirsi powder, mosola guri monam dé, kato édém yalík tobo, idém supak mix mopoyé. Appí dém idémpé mix mopoyé. Supak tula mulígyé talo do. Idémpé tula dém pulígyé. Tula dém pulígena aru mix mopoyé dé. Idém edín dudin ko magena asar sim dona dagbo. Mix nam dé ikabo supak narana boyam kodo idém borai lage. Boyam dé asi kapé lagima. Okanpé lagidé. Kato aiyo milainam dikabo. Édé boyam so boraiyé ngo. Plastic boyam dago matéma, sisa boyam dé aibaiyé da. Bilang plastic boyam do boraiyé. Appíngé édémpé boraipoyé. Kato appíngé borainamdé ikabo. Édé. Édém supak donyi dolenpé lagida. Aiyopé mix mangai aiyopé etkapé lagida. Édémpé dané danko genai donyi do lolentun dumílo asar do dopé aida. Odokké nolu ngokké channel soko soko subscribe momada, subscribe mobinang, like, comment, share mobinang. So, émpo ikan ngokké video.